Korney Çukovskiyin «Fedorino gore» yaratmasını gagauz dilinä çevirmää diildi zor, söleer Kazay küüyün üçüncü uşak başçasının rumın hem gagauz dillerindä üüredicisi Olga İvogla. Neçinki gagauz dili zengin hem geniş. Ama yazık, ani çoyu gagauzlar bilmeerlär hepsi ilerki lafları da sanêrlar, ani ana dilimiz diil o kadar şıralı, nışannêêr Olga İvogla. Karşı geleriz bu problemaylan, ani gagauz dilindä etişmeer laf. Bu yannış bir şey. Bän kendimi dä inandırmaa deyni 100 proţentin üstünä yaptım bu işi. Da isteerim sölemää, ne kadar önemli bu iş. Göstermää diil sade küçüklerä, ama büüklerä dä, ne kadar bizim gagauz dilimiz zengin. Bölä iniţiativalar vererlär kolaylık diil sade meraklanmaa literaturaylan, ama yardımcı olêrlar uşaklara da taa çekilmää gagauz dilinä. Üçüncü yaslan uşakları artık tanıştılar çevrilenän yaratmaylan. Okuyêrız birliktä olayın sınırlarında, dedi Olga İvogla. Terbiedici dä dedi, o kadar erleşti benim hem kulaama, hem canıma, o kadar uygun erleşmiş laflar da. Hepsi deer lafları bilerim, ama bölä oturtmaa onnarı uygun olmêêr hepsindä. Pek dä hoşuma gitti, pek beendim, nicä erleştirmişsiniz lafları. Uşaklarda ne denedim? Uşaklar da bölä frazaları ayırı tutmuşlar aklında. Biz Tudoraya bıktık, Püsür babudan kaçtık. Siz bileriz, ani uşaklar bölä rifmalı sıraları taa kolay tutêr aklında. Olga İvogla artık çok yıl sıravardır çalışêr gagauz dilin ilerlemesi için. «Tudoranın belası» diil ilk onun işi. Olga İvogla şiirleri dä yazêr, isteer kendi toplumunu tiparlamaa. Hep ölä dä ileri dooru bekim taa kimi anılmış yaratmalar da çevrilenip gagauz dilindä eni yaşamayı göreceklär. Anna Karapirä, Leonid Arfanos, GRT Haberlär.